Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Уарлампи Анца-иԥа Чолокуа аибашьратә хҭысқәа ибзианы ишигәалашәогьы, рылацәажәара даара ицәыуадаҩуп. Иара иҭаацәараҿы зныкгьы иаартны аибашьра атема цәыримгаӡац. Уарлам Чолокуа аибашьра ианалагаз 33 шықәса ихыҵуан. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны иԥсадгьыл ахьчаразы иқыҭауаа днарывагылеит. Далан Ҷлоутәи абаталион ахԥатәи арота. Дрылахәын Мрагыларахьтәи афронт аҿы ажәыларақәа жәпакы. Раԥхьатәи ихатәы бџьар агара шыҟалаз иамоуп иара аҭоурых, уи ҟалеит Тамшьтәи ажәылараан. Уарлам Чолокуа дызлаз абаталион налаҵаны ҳаԥсуа ҷкәынцәа Тамшьтәи амҩаду аԥҵәаразы уахынла амҩа иқәлеит. Ақырҭуа хырӷәӷәарҭақәа ахьыҟаз маӡала иаҩсны, амҩаду ахь ацәырҵра рылшеит дара. Дара рпозициа бжьара ҳабжьыст ҳара, дара штәаз. Ҳара атрассахь ҳцәырҵт ҳәа иаҟаӡамызт арҭ. Атрасса аан шьжьымҭан уа ишеит, ҳаштәаз ишеит ду, ари ӡәыр идыруазма, трассак ауп ҳәа, аколонна аауан, аколонна. Ну, уа итәаз зегьы-зегьы убри аҩыза агәырӷьара ҳауит, аӡәгьы даҳцәымԥсхьацызшәа убасҟак ҳгәырӷьеит, амни аколонна абжьы анаҳаҳа. Заза Воубе рыцҳа иакәын уа атрасса аан командовать ҟазҵоз. Ҳагәҭа иааиаанӡа шәымхысын, иҳәеит. Ҳагәҭа иааҳашьҭит, нас, ҳара амҩа аҟны ҳтәоуп, атрасса абра иҟоуп. Это просто интересный бой был. Убас иқәҳҵеит. Амашьынақәа ГАЗ-66-қәа хԥоуп-ԥшьбоугьы аагеит. Ажәылара ашьҭахь рыԥсы иҭаркырц иаатәеит ҳаҷкәынцәа, аӷа дхьаҵит, убри аамҭазы зыԥсы зшьарц итәаз Варлам Чолокуа 50-ҟа метра шыбжьаз, иҿаԥхьа итәоз игылоз џьоукы днархьыԥшит. Иабџьар шьҭыхны уахь иҿынеихеит, ашьҭахь ауп ианеиликаа, ишьҭихыз абџьар иаҩыза ишитәыз, иҭаз ахқәагьы шмаҷыз. Автомат точка изит аашьҭыхны. Исымсӡеит, убра убри апҟы зуроуп, абранӡа акы аамеит. Убри сырит, изулакгьы сырын. Абанҭ иҭеи збозар ҳәа, абанҭ приблизительно сышнеиуаз акәымкәа, абжьы, абри аҷақҳәа абжьы саҳаит. Аӡәы акольцо хихит сҳәан, иаразнак санаахьаҳә, человек восемь, девять, абри гылоуп, иқәных, метров 15. Уаҳа бжьаӡам. Амца скит иаасҵо, аха сшәа ршьапқәа сырхылт, ишәап сҳәан. Ас ааҟасҵан, иаразнак хәба-фба цыра, тыттаҳәа иаразнак иаацеит. Савтомат ааҭацәит. Я уже чувствую, это всё, не мой автомат. Стәы ҳәа егьаҟам, арҭ дара иргәаԥхазгьы са сгәнасыргон. Аибашьҩы игәы мыҭрыскәа ииҳәашаз дақәшәеит, амацәаз шәҭакуп, шәабџьар шьҭашәҵа ҳәа дҿааиҭит. Сыҳәҳәеит, в общем, век ружье. Ашьшьыҳәа гранатгьы ҭызгеит зегьы. В крайнем случае, ирласыжьуеит наҟ. Аха дара даже абри ишгылаз игылан равтоматқәа хыла шьҭны иаарку зегьы-зегь десантский автомат. Иаразнакгьы сыгәгьы иаанагеит ишшәаз аҟара. Я и почувствовал, что они приезжие. Мзар местныйзҭгьы уи ус даангылаӡомызт уаҵәы. Акы аашьҭысхит, акгьы сыхәда илахасҵан, всё, шьҭа еибасшьҭуеит. Нас еиҭа рылахысит, егьи схысҳәа сымшьӡеит, иашаҵәҟьаны, зегьы дсымшьӡеит. Арахь исыԥцаны иаасцеит. Уарлам Чолокуа игәалашәо аибашьратә хҭысқәа рацәоуп, ихигазгьы маҷым. Аибашьраҿы ахәра иоухьан, акырынтә аԥсреи абзареи дрыбжьагылахьан, аха сара сгәы зныкгьы иҭампеит, иаҭаххаргьы сыԥсы сеигӡомызт, иҳәоит аветеран. Аркьаҿы, дара рпозициа ҳавсызаап. Ҳавсит, ҳгәарҭеит, аптицеферма аҟынтәи хыхь абашня иқәгылан. Анантәи аснариад, ҵаҟантәи аснариад, точный наводка ҳақәыркит. Ҳабҩагьы дара иргома сгәахәит. Убри аҟынӡа ҳнарцеит. Ҳазҵагылаз стенкак рыбгеит, арахь сваркхеит, ҳахьцо ҳамаӡам. Арахь иаҳшьуа даҳбаӡом ҳара. Ҳзихсуа даҟаӡам. Снариадуп иаауа. Ҷлокәуаа рҭаацәараҿы абиԥарала агәымшәақәа ииуеит уҳәар алшоит. Уарлам Ҷлокәуа иаб Пианца иакәзар, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын, деибашьуан Севастополь ақалақь аҿы. Ихҵан Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Иашьа иакәзар, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь, маитәи ахҭысқәа раан дҭахоит. Иахьа Уарлам Ҷлокәуа хҩык ахшара драбуп, ирызҳауеит ԥшьҩык имаҭацәа. Смаҭацәа сааԥсара сџьабаа исхадыршҭуеит. Ҷлоу саб иашҭаҿы зегь анааизо, сара сзы еиҳау гәырӷьара ыҟам, иҳәоит иара. Аветеран даара дыхӡыӡаауеит иахьа иҳамоу аҭынчреи ахьыԥшымреи. Аԥсны какаҷхеит, анаџьалбеит, егьит ҳәа зырҳәоит, Анцәа иҟаиҵааит. Аибашьра ахысра анаҟало, ҵеи иразын иҟалааит, Анцәа сгәаҟуеит, аибашьра Анцәа иҟоумҵан. Абыржәы иалагәырӷьо зегьы-зегьы ргәыхәтәы Анцәа ихигӡааит, Анцәа сгәаҟуеит. Ирзеиӷьасшьаран иҟои Аԥсны, уҩнаҭа лашахар уҭахыми? Изҭахым дарбан, изцәымӷу дарбан? Убри иаҩызами уԥсынра? Уарлам Ҷлокәуа игәамбзиара иахҟьаны ҳҭыхратә гәыԥ аниҭааз аҽны Краснодарҟа амҩа дықәлеит. Шықәсык аԥхьа Санкт-Петербургтәи аклиникаҿы зыхә маҷмыз аԥҟара ихигеит. Усҟан аҳәынҭқарра афинанс цхыраара инаҭеит, сынтәа дырҩегь ичымазара изцәырҵын, Краснодарҟа дымцар ԥсыхәа имам. Уарлам Ҷлокәуа даара иҭахуп аиааира ахьыԥшымреи амшныҳәеи иҽалаирхәырц. Сусқәа маншәаланы сеилгар, хымԥада ари амш сҽақәыршәаны схынҳәуеит, иҳәеит аветеран. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.